皆さん、こんにちは。IU-Connect のアーサーです。いつも IU-Connect の動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。今日はですね、いつもと違う雰囲気の動画を提供したいと思います。今日は僕がコミュニケーションを教える動画ではなく、外国人が見つけた変なイングリッシュが書いてあるものに取り上げて、自然な英語を教えたいと思います。Now, this is what we call 変グリッシュ。変グリッシュとは、看板とか何かの標識で見かける変な英語の意味をします。変なイングリッシュが変グリッシュです。今回の動画では、外国人が見つけた変グリッシュを一緒に見て、その英語がなぜ不自然か、なぜおかしいかを紹介して、自然な言い方を教えたいと思います。Now, there's a lot of Henglish that I've found, but there's actually a group dedicated to finding Henglish. So let's go through it together. Now, I want to tell you guys, これからはこういう動画をたまに生配信とか特別で紹介したいと思いますので、もしこういうトピックスを続けてほしい場合は、ぜひいいねとかチャンネル登録をしてください。Please leave an いいね or please subscribe to this channel so that I know this is a video that you guys want to see more of. Okay, well, let's get into it together.Okay, so I got the Henglish website on the right side. You can see me. And here I have my notepad. Great. You can see right here. Okay. じゃあ今日は多分3件ぐらい一緒に見ていきたいと思います。So let's do this together. So first, let's look at this one. Okay. Smoking on the street is prohibited by law. You might be fined.この英語はどこがおかしいと思うんでしょうか？ What do you think is strange about this English? Is it the smoking on the street or prohibited by law or the you might be fined? どれでしょう？ Right, the reason is here is the you might be fined. You might be fined っていうやつですね。これがおかしいんですが、このフレーズのどこがおかしいんでしょうか？ What do you guys think? It's this might. So this might means actually, it doesn't actually mean what people think it is. So, これは、きっと見つけられたら、罰金払わないといけないということにはなるんですけど、この might はどういうことでしょう？ So this might actually means 可能性がある。Right? So what this means is you might be fined. So 罰金を払う可能性があります。見つけられたらっていう意味なんですね。でも多分この標識を見たらそんな怖くないんですね。見つけられたら必ず罰金を払うことにはなるんでしょ？ But here, this is saying the opposite thing. 必ず払わないといけないんじゃなくて、払う可能性があるっていう、すごくより丁寧なことに、意味になるんですね。And this is where people find that this is strange. Let's look at some of these, let's see if I can get some of these things. So, some people say, is this an invitation or something? Not recommended to use this sign as a legal defense. So, これは裁判上で持って言ってはいけないということなんですね。必ずその罰金払わないといけないという意味にはならないので。So, what should we do if we want to change this to natural English? この自然な英語の書き方は何でしょう？ You be fined ですね。You will be fined です。Here, I kind of ちょっとネタバレしちゃったんですけど、What we need to do here is we need to write down you will be fined. この will だと、will はどういう意味かというと、必ずという意味ですね。将来に見つけられたら必ず払わないといけないという意味になります。So, よくアメリカでもこういう看板とかこういう標識があるときに、you might be じゃなくて、you may be じゃなくて、you will be fined になります。So, I would love for the person who wrote this to change this to you will be fine. そうすると多分、危険性を感じるメッセージになると思うんですね。Okay, great. Let's look at the next one together. Let's look
at this one. So this is at the 富山 station. 富山駅で見つけられた標識なんですけど。We have, if you use the toilet for a long time, we will ask you. この if you use the toilet for a long time, we will ask you っていうところはどこがおかしいんでしょうか? Let me write this down for you guys. Again, let's think about this together. So, if you use the toilet, blah, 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 use the toilet for a long time, we will ask you. So, この英語のどこがおかしいんでしょうか? What do you guys think? So, the strange thing actually in here is this, we will ask you. で、この ask という意味になるんですね。それ日本語だと、お声かけするということなんですね。So, in this case, they've made a mistake. Probably 機械翻訳で、what they've seen isお声かけする They think this means ask, right? But what does ask actually mean? Ask はどういう意味でしょうか? You have, ask can mean, dang it, how do you write this kanji? I don't know. Okay, please help me out. So I'm just going to do the more basic one here, okay? So, 聞く, right? 聞く. Or you can say, okay, I'm going to get this other kanji wrong too. So, 尋ねる, right? Or 尋ねる, right? So that's what this means. So 多分外国人はこの標識を見ると、どんなことを思うんでしょうか? 何を聞くんですか? っていうことですね。So this is kind of like, we're asking you a question. 多分きっとなぜそんなに長くいるんですかっていうことなんですか? But how should we change this to make this more natural English? So これはどの風に書いたらより自然に聞こえるんでしょうか? What do you guys think? So you can say something like, you will be called, or actually, here we go. What we say, okay. We could say, an employee will call on you, or something like this. まあ、この動画をご覧になっている、外国人の方が他にいましたら、ぜひ、please let me know what you would say here. I'll probably come up with an answer later. 世界とつながるムーブメントでは、より自然な回答をシェアすると思います。So we got this guy going. Okay. Now let's look at the next one together. Let's look at this one. Okay. This one is very, very interesting, right? Okay. So this is from Kawazu Nanataki, right? So care for nature, plants and animals is prohibited. So we have, here, let me write this down for you. We have, let me write this. We have care for nature. Okay. Plants and animals is prohibited, right? Okay. こういうことですね。Okay. So, この英語のどこがおかしいんでしょうか? Right? What do you guys think? So, a lot of people would probably say this is, right? Because this is a 文法の間違い, right? But actually, that's not the part that feels the strangest. これが、もちろん間違ってはいるんですけど、おかしいなと思うほどではありません。これより目立ってることがあるんですよ、本当は。And what is that? Well, that is this whole thing. This says care for nature. So 自然を大切にっていうことは問題ないんですけど、その次に plants and animals is prohibited. Plants and animals are prohibited. でも、すごくおかしいんです。なぜかっていうと、これは動植物 ?Okay. 動植物が禁止 right? という意味になるんですね。Plants and animals are prohibited. この意味になるん
ですね。And this is a really strange thing, right? So here's the thing, right? これがなんか自然を大事にしましょう、大切にしましょうっていうことの次に、その自然を代表する動物と植物が禁止という意味になります。代わりに何が自然でしょうか？ What should you say instead? Well, here we have 採集 or yeah, 採集 or 鳥。So we should say here, to make this more natural, we should say taking or pulling plants is prohibited. So we could say plants and or animals is prohibited. まあ、こういうことですね。Oops, let me move this guy over a little bit so you guys can see more. So yeah, taking plants or animals is prohibited. まあ、これを翻訳された方は、その最終、その取ることの単語を翻訳しなかったので、すごくおかしくなりました。Okay, guys. Well, anyways, that's it for today. まあ、この、ちょっとしたレッスンは少しだけでもお役に立てたら嬉しいと思います。こういうレッスンを、まあ、生配信とか、まあ、動画で引き続き作ってほしい場合は、ぜひ、いいねと、まあ、チャンネル登録をお願いします。That way, I can know that you guys really want this stuff. As always, enjoy your English adventures, and I can't wait to see you in the next video. 一緒に世界とつながりましょう! See you next time!